Suun lantas. Aluh kita magamel. Suksma. Bingung penonton ini. Ngudiang pragina mara lekad milu-milu. Ledangan para penonton sareng sami sampun ledang ngrauh rame luar biasa, napi mawinan. Penonton membludak di luar perkiraan, apa makada karena gratis. Coba jangin tiket mangali ya. Ya, lu apa nih? Sinampura niki semeton titiang sareng sami para penonton. Jakti, tiang nak pragina mara di telun. Polih kesempatan sane mangkin titiang riki ngadeg ring ajeng ida dane semeton titiang sareng sami mengiringi para sesepuh, para legend Remagung begitu luar biasa, pahlawannya seni Bali. Ngiriang legendaris, ngiriang senior, madeged riki tiang bemeciri, di tongos mapayas bemeciri. Mara macelep tiang tongos mapayas, wih, rame luar biasa. Parfum nih len JPU balsam. Jak bak di tongos mapayas, bak makaluk-kalukan dan tawang, wih, ada cucune mai. Ada okane mai, ada kompiane mai. Takon tiang, "Pak, saking napi, Pak?" Pragina, "Nggih, tiang saking Bangli, tiang niki ngiringin reraman tiang." "Oh, Pak sira?" "Tiang cucune Yanu." "Oh, udah niki nggih, nginawang pingsan, tiang ngambilang nggih." Hebat. Liu nak matakon ken tiang, mapan tiang nak lekad di Bangli, Bangli identik dengan drama gong. Liu matakon ken tiang, "Blauk." Blauk adan tiang. Liu nak matakon, "Blauk, draman bubar, seken draman bubar?" Sautin tiang. Tiang tegas masaut, "Drama sing bubar, ngalih sing ada." Sira uning berkat acara niki wenten sing alih tunggil odalan napi ya nyanyi jak rerah drama. Para sesepuh tiang tan nyeman penghargaan, polih jinah, mafoto, ngenah di surat kabar, ngenah di media sosial, tan nika makada seger. Napi makada seger para pelingsir tiang, prasida mangkin berkarya ring giring semeton titiang sareng sami, nika makada umurnya sehat. Tapi zaman jani nak berubah, kasal bang suling sedih, kiap penonton. Titi lulit, iya. Pidan ada suling sedih, penontonnya ngeling milu siksikan. Waktu ini tiang di Penglipuran, panak tiang ajak tiang balik. Pang tawang kengken drama gong. Mara mau nyanyi suling, ih, lulit. Ngeling putihnya, kedek panak tiang. Bapak itu menangis bohong-bohongan. Panak bangsat. Jadi, cara tiang pun ngelah, dilakoni perak. Rara. Belum, belum, belum. Sing maninggal di Abian Center. Mainang, Dik, mainang. Mainang, Dik. Nih grogi, ngidal tumben. Sing nyalang, kaba-kaba luas. Sano kaba ngalih sing ada. Bo ya kaba ngigel, jani mumpung ngigel ini. Bo ya tawang grogi tumben ngigel, ini mudah ngigel ngelawan kaos kaki ngenak. Yen kaos kaki. Hah? Cai gelem apa cang gelem? Maksudnya kan? Cai gelem matan cine usak. Udah cang gelem engke. Ya sing matan cine usak, ada kulit batu sekali siko. Oh, kulit. Ngomong ci mumpung hidup. Sing Kadén nak kaos kaki, ujan kaos kaki misi kuku. Nah, cang matakon kén cai. Engkén? Cang saja selem. Udah selem, nyén sing nawang. Masa putih orang tuh ada mau fitnah. Nah, cang matakon kén cai. Engkén? Ya saktiané selem kéné putih. Jelas saktiané putih, putihnya suci, bersih, saktiané putih. Ah, sing ungkum cang. Engkén? Nu saktiané selem. Adi bani depan umum sing orang selem sakti. Bukti menyatakan. Apa buktiné? Yén siap selem, nyidang majunang taluh putih. Man? Yén siap putih, nyidang majunang taluh selem. Amah ya. Cang pragina di Bali komplit sepur, ya, nyidang. Adi bisa gitu? Di Bali tadi ada sepur. Wah, iya. Wayah, wayah. Ngenah pragina wayah, katos kulit. Kemudian dong, kemudian, kemudian. HP-né munyi. Di pragina sombong, ada nak pragina ngangkat HP dengan kalangan sombong. Di kalangané, beda di kalangané anu. Oh. Mati dah timpalé. Nah, nah, nah. Angkat, ya kan sih? Om Swastiastu. Ah? Ah? Udah masih ngocok itu lah engké. Adi sing ada ginjal. Sing ada sinyal. Hah? Sinyal. Ginjal. Om Swastiastu, inggih, inggih. Titiang perak niki nggih, drama lawas. Eh, orang caca milu. Petel kan, Ci? Nggih, nggih. Niki wénten jagi penerus, generasi penerus sareng ikut I Blauk. Nggih. Ah, cang ramé nonton duaning drama sampun lawas, ané betul kaé. Imang ke dalam puri milu. Nggih, nggih. Ya, akéh nonton masyarakat masih antusias, rindu dengan ya. Drama gong. Nggih. Maaf, nyén né. Ini lemah belor. Ini udah ngelak-ngelak enak. Di senter, ngigel di senter, deg, deg, belogé, dengan depan umum lebih lengah. Oke. Ada HP hidup, angkat malu, becik, Om Swastiastu, yén betawang, baru ngomong. Lembur liu ngomong sira. Om Swastiastu. Sira niki. Oh, mama. Eh, sakit gedé, Nyai. Ngaduk-ngaduk, eh, Nyai. Awak jeneng kakak sira dongkang, mama. Aduh, Nyai repot. Nggih. Anak tiang laporan anak. Engkén, Pak. Mama konén pupuk. Hah? Engkén, Mak. Murah. Sing ada mulih. Mak, alé malu pedalem ya nyangannya ya ke mulih nyan ya tuh, Mak. Kalau dintiana ya, Mak. Ning Ngurah tuh cucu cine apa panak? Ci. Ban? Cicing, jangan. Iki lemah sombong. Oh, oh, cicing cine. Murah. Kurenan cine. Dijantuk. Tapi lumayan ada kuluk kan kurenan. Itu ya. Oh, oh, kurenan cine jantuk. Jantuk. Kuluké murah. Murah. Makanya ngubah bangkung. Ngubah. Nyadane. Dewi. Bangkung Dewi. Enak. Nah, maksud saya kan mulih nglepek ke kafe. Nyén nunggu barang rongsok. Pak Koden bawa mama bengkel. Mak. Bawa mama. Mama lu, Mak, dong ada papa. Mama sing mam nyanan kumat penyakit mama, nah. Sakit mah gitu. Sakit mama. Sakit, Mak. Barang nasi. Udah tuh takona. Coba gerangnya beten kekep ya, Mak. Lu mau ngawat, lu mau ngawat. Ada mama apa begerak? Coba kejam mama yang bebek tidur. Ya kan, Mak? Nah, nah, Mak. Selamat tidur, Mak. Semoga mimpi yang indah. Salam cium, Mak. Muah. Iya, nih, order aku nih, lek nih. Halo. Hah? Mana? Iya. Lu mesti ngelah etika, estetika harus ngelah di pergini ini ngawak ada dengkit-dengkit di depan umum angkat HP. Iya. Halus, ah. Si halus, ah. Nah, halus bisa, Cang. Oh. Rengak bisa. Halus. Wah, sing halus gitu maksud cang, lemen. Ora boleh, Cak. Oh, Cak, kamu lagi. Swastiastu. Om Swastiastu. Akibat meneh ada hujan. Halo. Om Swastiastu. Adi sing masaut? Mati, mati. Sangkal cidong ugu ape? Belum ngawak ape mati jak orto. Sangkal mani-mani dong ugu ape, tawan ci ape? HP. HP. Nggih. Harapan palsu. Jadi gini, artinya ini kan ajang reunian. Reunian para sesepuh, para legendaris konyang turun gunung, makanya antusias luar biasa. Kau ini baru sih. Oh ya, ini. Oh. Yang open. Nah, nah. Dramanya mula kene-kene, benang-benang kene, boya. Hah? Dadi cang ditu, boya, tadi. Yang itu, yang sing benang kan bunget itu lah. Udah kena marah ibu. Padahal duasa ngaben bulan Agustus yang melewat, ngudang tabuh menek bia, ba. Boy, tawang ni pesu. Penabuh sing nolih situasi dan kondisi. Ngeleklet Pregina tua angklung gamelan. Ni pregina soleh tu yang milih san tabuh. Apa ya gamelan daripada Cang dadi pregina. Nggih. Sing milih tabuh. Men ngudiang pada tabuh tak igelang ya penting ibu ni. Igelang tabuh. Tabuh apa tu? Ini mana tu? Hah? Tabuh angklung berjelas. Tabuh angklung? Benar. Yang angklung tabuh apa? Tabuh bangke. Yen bangkene tabuh ango ben angklunge kengken pantesne. Men harus ngigel. Ngigel. Men ci pregina. Membalih calonarang. Sai dibi cang ngigel calonarang. Inggih. Dibi calonarang mengkengken bangkene. Ngigel tegenu ke masyarakat. Kang sing pelih dalam penampilan kita terhadap masyarakat, publik pencinta drama gong. Mane buat don nampilan drama legend. Man? Calonarang ada kan gong bangsat itu. Anda tidak senang dengan saya, jangan demikian berbicara atau bagaimana komunikasi penampilan orang tua. Ngelek-lek angklung berarti ngadakan pergi ke ngaran bangke. Sing. Saya merasa keng. Sing yo gitu. Mah? Nak onyang gedanine kangen. Kangen ya? Kangen benci. Makanya rauh, mari kan tak usah payah semua teko. Wih, ibu-ibu punya apa-apa. Intro, foto. Lu saja. Aduh, ibu-ibu baju pink uling di kapal. Oh, video aja, aduh. Duh, Kak Pedro tumben tepung nu hidup kan pematir. Pedro? Men? Oke. Kadang mati. Mati. Makanya kesiap. Kadang mana main ini. Yen cang ketemu dengan penonton pencinta drama gong legend, sing jatmane kenyataannya, saya masih mohon doanya semua pada penonton biar panjang umur, bisa ketemu malam ini. Cuma orang aku, Anda berbicara boleh di depan publik, tapi jangan mengundang masalah. Orang ibu-ibu kéto, ibu sing ada ngomong kéto, cai ngomong. Wah, bungut traktor, bedik kan ngomong. Dong yang masalah. Apa, gén? Penangklung? Men, ini timpal cang ini. Timpal. Men setia kawan. Setia kawan. Ini yén sing ada legend-legend, yén mendidik cang oleh pidan. Penabuh hebat. Penabuh hebat. Benar. Benar, cai. Cang ngerti kén cai. Cai jelema lekad di Kelod, Anda adalah penerus generasi. Saya akui Anda, tapi jangan demikian sama orang tua. Maro léklék nak tua, ini agat nih. Ini kadang panitiané sing tawang. Mén, wéh, PKB sing taén tampil, cang tumbén jani, wéh. Iring drama gong. Sisan-sisané nyanyi hidup. Tampil. Artinya optimis Pétruk ke depannya dramanya kalau bangkit. Pasti. Oh, bangkit keren. Pasti bangkit. Tapi ada pedakon, Jang. Apa? Kayak dramanya bangkit, ci nu hidup. Aduh, kan sebanyak apa? Makanya medakon kencang. Yang mana? Hah? Bang segong. Hah? Segong melang yang dukunglah orang tua. Biar lestari dalam penampilan dong angklung gamelan. Berarti Anda tidak setuju? Setuju lah tidaknya. Yang penting kéngkén dukunglah orang tua untuk penampilan legend-legend pada malam hari ini. Yén angklung dadi gamelan, yén tidot kan iki sebet sang. Hah? Gamelan angklung, saudara mani puan, do drama. Legend ada drama, lah drama-drama ini sisan-sisan hidup. Oh. Ya, saudara ada. Udah sih saudara. Kan saya sebet. Saya takut. Ngalih. Liak abian kapas. Liak Sanur. Wah, aku udah liak. Wah, ada punya. Punya punya. Man? Orang punya nak tua ngomong. Mumpung kesempatan tampil, dani pengedeng penelak tangi tadi pergi no. Undang tang liak. Aku kan liak. Dong orang liak marung melajah main jadi. Amah, gitu. Ampura pamedek. Ampunang tiang niki kamu makta sesabekan kawénten. Tiang drama Bangli ya kamu molos kan pang taén pakamah. Ya balik, aku udah lihat. Tang-tang mai janing. Ayah tang lihat center pang taén amah liak kok. Sing ya amah liak, kadén ci belog-belog liak Denpasar, kadén belog-belog liak abian kapas. Ada, ada. Dua-dua liak yén main sekan liak sing ci amah cang amah. Saya amah. Mon. Liak lemah. Nyén ke ngamah kéné kulit keriput isi bedik ngalas apa? Main liak cang amah. Nyang yang udah. Ci. Cang udah. Mon. Liak pengeng to. Pengeng nggih. Kemudian ada sing undang amah. Ya mula saja liak panjang. Penlah titiang ampura ring pamedek sareng sami. Sané nonton wong kéné mangkin. Mangkin malem polih kacunduk matimbang wirasa ring déwa titiang. Penlah titiang dadi jelema. Tekalih. Liak Badung, liak Denpasar. Main jani, amah kita terus. Harus jani, main. Harus jani. Ada bisa jani, main? Bani main liak. Iya. Mone ramen. Sing. Yén cang di ramené bani ngundang di sungai ampura. Ini mesti nawang unduk, ini mau ngundang kamu ngundang liak drama gong, nah, awak. Ini yang gitu tuh ngundang. Penabuh melajah mani kuana. De penabuh beliau. Men? Anak sebenarnya kehidupan di dunia aja kehidupan di kali di tua ini nak patuh. Patuh, eh? Contoh. Contoh. Yang di kehidupan dini, di gumi ini demen magambar. Sekala. Di sekala. Bener. Di kedituan ini demen magambar. Ini sekala. Ah, yang jelema pas di lemah nu hidup demen ngigel, di sebelah sing nu di kali di tua nak ngigel masih. Apa-apa, no? Benar, pemain drama gitu masih. Kira-kira? Dini ngigel drama, benar sing nu ngigel drama. Pasti, so. Oh, contoh waktu Contoh. Karya gedé di dalam puri. Nah, coba. Bekejaran karya. Hah? Wih, konyang pemain drama ini di jeroan ngigel drama ngantorang ayah. Biasa, so. Ané bobo melinggih konyang. Almarhum Sugra, titiang. Gangsar gingsir di jeroan. Gangsar gingsir. Di jeroan. Dadah. Ayo. Gila, Ubung Batukaru. Nah, tuh. Bu MPR. MPR. Merajapati. Konyang. Macam kita. Gangsar gingsir. Gangsar gingsir. Dadap kiul. Dadap kiul. Konyang. Bener. Dolar pasangané I Pétruk. I Dolar ngeling sigsigan di jaba dalem puriné karena sing ada ajak ngikel. Pang sing sebet ngelah nyama, pang sing sebet ngelah timpal, barengin harus ke dalam puri. Sekan matimpal. Tuh. Amen ngeling nak mata pesu ya, cang ujang bungut pesu ya. Sing ada ganjel. Inggih. Para penonton sareng sami pinih untat. Mangkin titiang matur, mangkin polih. Sané pinih untat mangkin anten polih kacunduk ring déwék titiang matimbang wirasa. Pamuput atur titiang ayah aturang pangenang kayun. Bénjang titiang berangkat ke dalam puri. Sédang ampurayang, menawi wénten atur titiang, laksana titiang sané sampun lintang, ampurayang banget. Sampunang punika anggéna suk sekel ring kayun. Nyak mati. Nyak, udah sing. Men apa idin cing? Cang sing ide apa? Cang mati, pragat mati, pang sing cang meratin nyama. Sing, cang ajin cu dan bilang masa sing ide apa? Cang, cang sing ide apa? Nah, pang luung pajalan. Lo pang luung pajalan cangé. Hah? Luas cang ke dalam puri, pang sing paling pajalan cangé. Tulung atuang cang kemunah. Mungkin bener. Ilmu bener. Tadi itu? Ujang ci mati majakan, ci mati mati gén. Yén cang umpama mati, kan di dalam puri paling kéweh matén cang. Yén ci sebenarnya berpikir ci nak aluh mati. Tinggal mati gén, karena di dalam puri ci ngerah orang dalam gitu. Waduh, urusan gitu, begini mati gén. Wah, akhirnya marah teko mai, Bro. Yén cang kita wancang. Dolar ci lah timpal, dadap yul ci, konyak ci, masa cang. Cing ci. Hati-hati Anda anak muda berbicara di depan publik. Sebelum Anda berbicara, tolong pikirkan dengan otak dingin. Pang sing mai penampilan bener drama gong legend, ngai masalah, cang mati majakan, cai ngajakang cang, paingan bako, kéngkén kena kéné. Pang sing ada ngelikadin pejalan cai ini. Anak muda boleh berbuat, boleh bertindak apapun semaunya. Pang sing awak nak ketua ngomong, dia boleh ngajak. Anak-anak muda lahir belakangan boleh aja. Ini. Ini ada aja. Ketemu jadi drama lansia. Sik, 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 sik. Ngajak kamu, ya kan? Apa ujung ini? Ujung pangkal. Jangan ada kamu mati. Nih. Blau. Blau. Lemah benar tuh. Ada apa nak kamu mati nih? Nak metakon, ya. Metakon. Apa yang metakon? Berarti ngatakan mendoakan tanpa metakon. Udah capek itu. Oh, iya, oh, iya. Oh, iya, oh. Oke. Aing geus nuwun. Nyén kédéng gemelan tuh. Nyén kok, tuh lawan. Lah, mudah-mudahan sih semua sana. Iya kan? Mesti yang, iya kan masalah bangké. Bangké nyén, bangké nyén ya, Udi. Bangké final, bangké jelema. Berak lengeh. Pétruk ada mati, sing nyak harusnya ngelah inisiatif. Pétruk sing nyak mati, berak mati. Jangan mati. Jangan orang-orang dalam itu. Wah, mara cai tua dia. Jep ci cai banci pang énggal mati. Hah? Negara menapi? Yén juang bener né di subané muni jani cai ajak gelah, ajak bena. Iya. Bener né. Jadi, ajak liang kena kan. Hah? Dia misi ring kéné ring kéto. Iya, belajar. Kéngkén carané. Banyak liang. Dengan uyut. Dengan biota. Puniki kanggo. Wah. Adi ka aku kéngkén. Gelap tuh. Ini nah. Kanggo geranyang uli babakan. Lama sing dadi muka raja. Oh. Mangku, mangku. Kursi. Mangku. Mangku, mangku. Yén sing deh. Cai bula uli cerik. Ngempu satmaka bener. Jep ni kepélék dasé kawin makaona. Yo nak bener gitu. To, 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 munyi to, ba munyi to. Kéné nak bener né. Yén ba cara munyin bener ngajak Pétruk mara, gaé liané, gaé kena ka pang nyak bagia, pang nyak luung, makelo ba idup. Oh. Jak kenyem mangkin iba. Kalau gelem sangat kenyem. Ah, jangan kenyem iba. Nah, makelo di balé ni, kalau. Kayak misalnya Ida Rama, pemain dramané bedak, dadi ngelih ke belakang. Ini iya, kata. Bedak, cang, bedak. Bedak. Oh, kolam selian. Dadi, dadi. Oh, nah, nah, nah. Ini ya, bener né. Saya ajak Pétruk. Ya. Yén kéné unduk bener Bang Jani, kéngkén bener né. Nah. Ibur. Sing alih pang liang kena bener né. Bediké ngaé uyut, bediké ngaé masalah. Nah, tuh. Banyak aman, tentram, damai bumi Bali né. Ah. Cai perak ngelah kelebihan. Tolong jangan sok ego. Janganlah kekurangan. Saya terima dengan lapang dada apa syarat Anda. Oke, saya. Tuh, Bang Seto, Bang. Dan ini di mana gitu dibuang, bocah. Jadi gini. Aja makanya. Yén mula batin ciné kén mula kén bener. Nggih. Jani kéné, ibur bener jani. Mama, malam minggu, malam minggu untuk libur gampang. Besok kan minggu libur. Eh, libur, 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 libur. Libur sama Ji. Malam minggu kéné. Gending, gending, kau. Magending, magending. Banyak liang kedah kan. Gampang. Nah, nah, nah. Nang tegar ya. Adi nak leres kéto, adi. Bisa sih magending ni. Wah, wah, kan. Ni lawan. Kadang sing bisa penyanyi, beleng penyanyi. Yagus Pirato. Nyén urusan. Pirato, Wirato. Hah? Pirato. Nah, yang penting kan bung orang. Pirato tu nak atmo tak lagi. Anu magending beleng, eh? Lembut saja, anda bisa sih magending ni. Tegang, tegang, ya ni. Malam minggu, malam yang Sing kéto. Sing, Mas? Kéné. Oh, berarti dia kalau. Nah, sing kéto, sing kéné malam minggu, ya. Oh, kéné. Sing ngaji dua kéné, awak. Ini, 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 ini bisa sih. Siap, siap. Magending. Malam minggu. Magending. Malam minggu kéné kan? Oh, malam minggu. Ah, kéné cek malam. Malam minggu, malam yang panjang. Nah, tuh, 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 tuh. Tuh, malu. Mendingan sih, tuh, mendingan sih. Kawan. Malam minggu, malam yang panjang. Aduh, Bang. Tuh kan, kawan. Nah, mungkin ya, kawan, mungkin kamu. Nah, jadi kéné nah. Oke. Saya ada dadup. Itu aja perak. Oke. Yén ci sing bisa, tinggal lagi bangké. Nggih. Da ci ngugul-ngugul. Oke, dah. Nah, yén bisa, sangat teng dadi, Bang. Oke, satu, dua, tiga. Nah, jadi. Ingat. Malam minggu, malam yang panjang, buat ngaji, ngajian pacaran. Pacar baru buat kenalan, kenal di jalan. Gatot Subroto. Woi, cek kadang mau daya ni, suba daya ni. Mau sing ci bisa, nak belum nunggu ingat-ingat tadi pindah nak keton, nak. Kenal di jalan Jenderal Sudirman. Nah. Betul, nak kejap. Iya, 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 iya. Awak jojok Gatot. Gatot Subroto. Orang tinggi lebih mana? Nggih. Singkat kata, singkat cerita, dan dia berpacaran. Singkatan kata kena kenalan, kena di jalan Jenderal Sudirman. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia jatuh cinta. Cinta yang dalam sedalam laut, laut meluap. Mati onyangan. Iya, nah, meluap laut. Tsunami. Jeg saja nih begitu, begitu jeg nguap kasih bungut nah. Belore dia sing bisa bener tengil ibu eh. Eh, Bro, Bro, babang cang mabalik né. Karena pas ada lagu né cang pada lekat. Aduh, duh, duh, duh. Itu merasa ya sing bisa tengil ibu né mabalik gitu lagi. Kok pelih itu? Juga semua ada lagu né lekat aja, Pak. Apa lekat aja, Pak? Tidak, ada sing gaé nak, ya. Kan cari lah panak itu. Itu karuan, Pak. Karuan, Pak. Waduh, nih. Aku ini lagi panak. Iya, panak siapa? Ya udah, robak panak. Titiang sampun madué waris seniman drama gong satu-satunya anak titiang nomor dua Blauk. Ingin melestarikan seni dan budaya. Mangda tetep ajeg Bali, kénten panggungan. Wéh, lima wéh. Oh, iya, Pak. Genit. Eh, cuman genit Dori apa Dori? Itu depan lah, di kamera nih. Aku tukang kameranya genit, genit, ini aja di sini langsung. Isi tukang kamera belum. Jangan pesan jelema, eh. Lanjut, ya. Lanjut, kiki, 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 nih. Jatuh cinta, Ayu Ta. Jatuh cinta Ayu Ta, tanggal 1 Ayu Tu, tuan aji Ayu Ji, Cina bolong Ayu Lo, longan semak Ayu Mat, mata sira Ayu Lo, loko pretek Ayu Tek, tekor bubuk Ayu Bo, bubuk. Demi nyen kasih bungut nah. Sajan pesan, adi kemo lah kuang gene belum nyak. Ngantun jeg. Iya, Ratu. Ampunang kénten apa, Pak Jani? Aku enti di Bapak Anjir. Oh, iya, sing aku enti. Panak, ah. Oh, kénten. Hah? Nah, gini, gini, gini. Sing bisa juga. Ya, dadi bon kedah ajak kita sing nanyuk dah sih. Yang magenep ada. Misi jeg elah sing ngejel-ngejel batis ya. Ini nang cucu ini banyak hidup. Mungkin wayah itu kepelengan. Oh. Tapi lu kele di peleng. Nyén tunasin ci rayunan siapa ajengan? Nyén kang ngamah, ngamah bener. Ngamah. Saya. Apa sih ngejo pekele ngamah? Wéh, senggol. Kerjané, ah, ayam geprek. Bener. Capcay. Ayam geprek capcay. Men pes dong lah. Sing bener kemanci pipis nih, dia jangan lepeh. Ah, sing bener kemanci lepeh. Sing mundur cai bos ai. Orang kan nih. Ibu awak ada tegak ai boy-boy di bidang bangun. Dan. Sekarang bentuknya nggak marah kan. Ya, ya kan ngikutin bagaimana perkembangan zaman sekarang. Yang biar tua, tapi anak muda bisa minum, saya ikuti. Boleh nggak tuh? Sing, iya. Bang, sing sama, saya betul gitu. Saya menumpel ke amah gitu. Akhirnya budaya tolong tuh. Budaya. Arak tuh, bos. Arak tuh. Ah, berarti punya. Eh? Ah, baru minum liu. Sing jangan, oh, mau kali pulang yang punya. Punya, sih mau jalan, mau sing ida. Saya mata penganggain. Itu masalah, tapi om ukuran ya. Gini, gini, nah. Hingga, hingga dalam. Pakai pun api makan. Kene jani ban. No? Yén keneh-kenehan bener sing ada. Betul. Yén alih mula kawirian keneh, kawirian unduk ke diri. Kasugihan. Kasugihan bos sing Karang Buncing, sing salah. Sing ada nyaman pada. Sing ada. Di Karang Buncing. Kéwala ada di Sepeteng. Wadah, apa lo? Né jani unduk cara idup pang nyak pragat. Né madan ngelah somah, ngelah kurenan. Oh. Kéwala bener sing bisa bener kal ngelengkara, ngelemas sing nak luh. Mapan keneh ja suba sugih, tapi ngumpulin keneh bener. Nggih, apa napi? Jadi kéné, Ban. Nggih. Pang élah, pang sing ngelemas sing nak luh. Nggih. Pang nak luh bakat, jangkutin sing kanti ngalih kema mai nganggurin bin. Ya, halo. Jani Aji kal, anu, guru kok tagihin jani. Guru, makanya gedé. Ah, tagihin jani guna-guna pangasih, pang aluh kali aluh sing bisa. Nggih. Dengan pengasih, pengasih. Kenapa? Barang cemara sih. Kenapa? Masa coba rayu, kalau tidak perkosa. Eh, jo, jo mau perkosa. Hah? Gua mau kali gitu. Oh, gitu? Bobolan aslinya. Oh, gitu? Nggih, akhirnya nggak pernah gitu. Ayo, jadi alih biang bener. Oh, alih biang bener malu. Nggih. Ajak mapitung malu, yén bo sarat, biang lu bener kan lo? Bener, nggih, lurus. Bener, bener. Kalau dia sih bener. Nggih, nggih. Adi, bayar main macam apa? Bisa jelas, Bang, itu, Bang, kalau bayar.